Yián hoó fúrai diyó. Ek boror dui fut, duwá fua, uggúa biya goijjé, ar uggúa biya no goré. E fua dunuwa sai baf zindigi hótom gorí félai di, biya no goré bafe. Bafe hoódde, añí areggúa biya goillé añár fuainde átai mare ador goillé na no goillé to añár fuaindólla duniyai jahannam boni zaiboi. E hoó bafe fua dunuwar ikká sairé biya no goré. Fuaindóre funduwa di di, hoóddu di, bar randi randi, a bái bái, fuaindóre dhoóñr goijjé, dhigir ola óiye. Boro báiye biya goijjé, sóñço bái dure sóori goré, dhoóñr dhoóñr bilding asé. Fua dhoóñr uggúa biya gorí gorí fua duwa din no óiye. Fua job goré, sóori goré. Azinna fua sóorittú aijjé mottor bouwe hoódde, "Allah, añár fuaindólla ekkán sira gossó, tuáñr bafor górot ma tuáñr baf tu." Keén salak saiya? Kiyá? Óde kiyá ói fare né? Tuñí zogói cóore, tuáñr bafe dine 10 thaim loti saá mage añáttu, saá nodile guccá ói zagói. Saá háibar cómot maze nasta diya fore. Añár gura gura fuainde dadare berai dóre. Dadaye eén aduijja dada de, nati eén sára kissú na. Na dadare dile, inti nati eéndore ekka ekka dide hábai fela. Tuáñr bafottú afani biyaram asé, hácani biyaram asé, lektuwa fela. Tuáñr fuaindar aina hát di, tuáñr bafor aina añár fuainde hát di, inti añár fuaindottú hác biyaram óibo, afani biyaram óibo. Etolla añár fuaindor fuañti tuáñr baf tái no faribo. Añár fuaindolla alok gossó. Yá mani, bafore nelaito hoiye na ki, bafore nelaito hoiye de, hoó de? Ei salake goijjé duwa, hoiye de duwa. Beiye fua gúm giyé. Beinna bozor maze beça beçi dunuzone bafor hór hóra asé, biskai tuai tai loi gathi bandi. Bafore fuaye ek duwar dóri, bouwe ek duwar dóri, gottu nelai. Hoódde, sógane zikka de, zikka de goi. Tuáñra maze bafe hoódde, "Ó, tuáñra duwa fualla buli zibon hótom gorí félai de, añí biya no gorí. Tuáñrattú añí bade kiyó nai, añáttu no tuáñra bade kiyó nai. Tui fuaye añáre nelai dile añí hoçé zaiyum?" Fuaye hoódde, "Rangamati ibu." Hoçé zabi nai no zani, zeçé zabi zagói. Zettót maze baf no zar, fuaye duwar dóri maijjé de dhekka. Gottu 810 tok baade lamaz zaire goijjé goijjé. Goijjé goronor fore beça beçi dunuzone duwar bandi gorome buriye. Kintu baf goijjé goijjé uçí gathi ba bor tole loi zargói. Zaibar cómot fuar fuañijja goil, toi angkel hoçé zargói, beinna bozorot cíde bane. Hoda baade añár fuaye añáre gottu nelai di félaiye de. Ama? Ze fuaindolla tui zibon hótom gorí félaiye, tuáñr fuainde kene nelai dibo, no buzé de aiyó. Tuáñr fuare añí ekka buzai hoi goi. Babe hoódde, "Faitte de bát dura no loibo, añí ar górot no zaiyum." خرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا ریبو، سوز زن تدبیر زگار عمر بھر سیتے رہو۔ Kol bari gile guzura no lo. Giyé baf. Fuañijjaye hoódde, fuar fuañijjaye hoódde, "Toi górot no gile hoçé zaiba de?" Hoódde, "Añáre cúddor fuaye cóm no goríle, farile cóm goríbo né?" Ei hísabe añí honikka no zaiyum, duniyaire honikkaré zaitam no, duniyai dari honikkaré zaitam no. En ekkán zaga asé, ze zagaye cóm no goré de manúic nai, yíanor nam koborostan. Yíanor nam ki? Añí koborostan zai táikkum boi de. Baf koborostan giyé. Hoyek din baade fua sóorit gólde abiya táu aiccí. Górot gólibar fúañti fúañti babiye de, báiye hoódde, "Aijja loi tuáñr bái turum ibár tábi diya. Ibáre sén tén mariyére notún. Baade asé hombol tombol diyére be fresh gorí raikké." Hétun ma fuaye hoódde, Fua aiccé mottor, fuare rum ibá dahái dir ar fuaye hoódde, "Bodda, ibá to baba táke de rum, añí ekká ibá táitam." Fuaye, boro báiye hoódde, "Ó bái, babaye fuar fuaindóre beci añçá mañça hábaiyére, ba fuaindóre biyaraimma banai félaiye. Etolla babore gottún helai di, tottú sinta gorá no foribó, cántir sáte tábi de." Ói mottor gura báiye hoódde, "Ó bái, añár baf buli honó añí tani hoóidde noó, monot rakís. Tui zen babare gottún helai diyós, hailla binna tui buro óile toré yó tor fuainde helai dibo." Ói bái, gura bái, gura bái, hañdi guzori neli giyói. Suk aní zikká de ikká zaiyum, bái, ze górot baf nai, e górot maze hare za tákiyum buli ói. Abba, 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 abba. Abba, tui hoçé buli ói guzori guzori hañdi neli giyói. Ettór maze boro báiyor dilor maze faida óiye no ki? Añár babore kena nela dilam, añár babe añáre beci fun duwai, át duwai, théng duwai, dhoóñr goijjé de baf. Bouwor hotá dóri kene tor ham goillám buli ói babe. Babore tuwai de neli de re, fuañijja elot faiye. Fuañijjare hoódde, "Bái, babare deikkós né?" Fuañijja hoódde, "Etodin bade babor hóbor lodde niki? Tor babare beci ainto sailam, tor babe hoiyé de fari zagói de bas bole zura no lo. Tor baf koborstanot zaibo hoiyé, zaisa hoi." Fua koborstanot zaisa de, baf tol foijja hobor uggwá mai fori roiyé. Duri zai baf hoi dhak mari, babore sibi dóriyore bukot loi, "Ó baf, ussai goró zomboi," tulte zate baf no lore, baf no lore. Baf no lore gá ói, e gorí lari zate no lore. Baf duniyaittú furai giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ettór maze fuaye babor kual zai cuma di, gal zai cuma di, guzori guzori hañdi hoódde, "Ó baf, tui de duniyaittú geli goi, añí de duniyai no deki, jahannam añálla wajib ói giyói. Tui baf razi no goijjé ki tui mori geli goi buli ói." Ettór maze fuañijja aiyóre, fisottú fuare hoódde, "Aijja hañdile no óibo, رونے کے وقت جب رویا نہیں، وقت جانے کے بعد رونے سے کچھ فائدہ نہیں۔" Hañdibar ottót hañdon accíl, tobattá diya hañdon accíl. Aijja hañdile no óibo, babor kualot matá maille no óibo. Kiyá hoór na? Rosule hoiyé de no né, ze fualla baf razi, fua íballa Allah yó razi. Thík né bethík? Ei hísabe, ó Arkanor zobinor báiyain ól, hás gorí ze góror baf mori giyói, bái mori giyói, perecan no óiyo. Baf razi, ó zodi baf razir obostár maze tuáñra babore meri diba zodi óile tuáñra jonnoti, thík né bethík? Ebadalla, tuáñrare arekká request gorír, ze taráttu baf ma duniyaittú furai giyé goi, tará sairgán ham goró. Hoón ham goró? Sairgán ham goró. Hoón ham? Ek nomboror maze baf mar horzó bizzó adai gorí felo. Dui nomboror maze ma bafor kobor ziyarot goró. Tin nomboror maze ma bafolla beci beci sodka goró. Sair nomboror maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Tirmizi Corifor hadis, Rosule formadde sair nomboror maze ma bafor fuañijja ólore izzot goró. Buzá faijjó né no buzá? E sairgán ham goijjó de óile ma baf asó fán suwab faiba. Alhamdulillah. Ki hoitó sailam de onorare? Eén hoitó saidde, ó ma baf, báiyain furai giyé de ítara sobore jomil ektiyar goró. Bála mote sobor goró, sobor goró, sobor goró. Duniyai yián hoóde yián illa sair dinna duniyai. Bafottú baf, mattú zi juda ói zagói de, bafottú fua juda ói zagói de, uska naam hai duniya. Thík na? Honikkar fuañti honikkar tái no fare. Tái faribo né? Alhamdulillah, wala fakhar. Añár furar fuainde añáre beci ador gore. Thík asé, añár huzurore beci ador gore, añár huzurore beci ador gore, dóro, uggwá mesal, beci ador gore. Ador gore buli hoi, añí mori giyé goi, ar honó uggwá Ruáingga añár daottú nettó zaibo né koborot? Mató no ze? No zaibo. Ye he duniya, etolla bái o dustó, nomaz fora foredde mootor baador saman zuguribálla. Mane bái, koborot maze, foila cúrur maze hisab loibo de, bái o nomazor babote. Kiyamotor maze fusar loibo de nomazor babote. In buzi, nomazore beci beci foribálla, añára fuzzendore nomazor ordar goribálla, Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Añár decót táite illa beci de kiyá no fura zaibo na, goro. Ika añár decót táite illa beci de kiyá, ki hobar na? Bazo manúc asé de, fozor azan dile, Allah billah, fuaindore galali gore din. Hey! Folanar fuain, dosonor fuain, sudanir fuain, dosonor fuain, azan dile no funot ne, nedikke dekkós, uçó! E hó fuain bekkúnore tuli, mosjidot durai dibo, baf falangor nedi, no buzo, benzen sigaret tanibo. Fuaindore kiyót durai diye? Mosjidot durai diye, bafe ki hár? Benzen hár falangot. Óiye né? Mato na ze. Háitte né faitte? Háitte. Ar hoddún asé ki? Fozor azan diye mottor uzu banai, cúndor gorí, jubba tubba gañt di, fori tori dica gorí di, batti mari mosjidot zaite, battir for fuar gaat foijje. Fua longi dabai gúm giyé de. Etó bafe dá fut. Ratiya Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Man City, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr, kelabor bol kéla sai. Ratiya fut hombol loito tán nai de no ne. Há, longi gaat di gúm giyé de fut. En hoi bafe zabai di Kuriyar hombol iba, ar zabai diya. Mató na ze. Fuare zabai diya re baf nomaz foitto giyé goi. Háitte né? Háitte no háre. Etolla añáttu nomaz fora foribó, añár fuaindottu fora foribó. Allah añárare nomaz fori fori jonnotor nemotor hotá hoi din hásil gorí duniyat zaibolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana.